Tambe mi ke papia un rato tokante di e diferente investigashonnan ku ta tumando lugá. Mi ta papiando kinan e investigashon primeramente di avestruz di señor Oslin Benny Zievinger. Nos tur sabi ku esaki ta bai kuminsá dia 5 di sèptèmber. M'a komprondé ku e fechanan ta 5 te ku 8 i lo keda tuma lugá sèptèmber, òktober, novèmber i desèmber, i na yanüari lo saka e veredikto di e kaso aki, ku un kaso hopi serio, ku sinku punto di akusashon kontra su persona. Mi ta kere tambe ku esaki na sabi, mi ta kontentu ku esaki ta bin dilanti, pa asina di un bes pa tur e pueblo tambe por sigui e kaso i nos por haya den e kaso aki tambe un veredikto, pa asina finalmente nos por haya sa kiko tambe sosodé. Mi ta kere tur e akusashon aki ku ya ta ofisial, ku tur pueblo konosé ku ta hopi serio, ku ta mancha e pueblo di Aruba tambe, nos nòmber. Mi ta spera ku e kasonan aki por wòrdu tratá komo debe ser i asina tambe hustisia por yega na un konklushon korekto. Tambe mi ke menshoná tokante di investigashon ku ta andando, ku tabata andando, e tabata investigashon ku ta yama Aloe, pero ku despues e nòmber a kambia pa Kukwisa. Nos por a wak den siman ku a pasa, unda ku señora Marisol Lopez Tromp a wòrdu mirá vários okashon na Landsrecherche, den un di e okashon keda mas di 7 ora, m'a komprondé. Ora ku el a wòrdu entrevistá, mi por a wak ku e tabata mas kalmu, un persona ku tin aktitut diferente, unda ku bes ku el a bebe kòfi ku Landsrecherche, pero mi ta kere pa awor aki hopi hende ta sinti i ta opiná ku esaki no por ta kaso ku ta djis deklarashon òf bin un opinion. Naturalmente, nos ta spera di tende di parti di PG pronto ken ta e sospechosonan den e kaso. El a menshoná e direktor di DIP komo un di e sospechosonan prinsipal, pero tin hopi indikashon, manera komo a bisa den entre rueda di prensa, e artíkulo anterior, ku tin un investigashon ku yama Kukwisa i ku probablemente ta kontené su persona tambe komo un personanan ku nan ta investigando. Den entrevista mi por a wak ku ta tin hopi inseguridat pa kontestá. Ora a puntra kasi sinku biaha, si mi no ta ekivoká mi mes, durante 24 ora, si e ta un sospechosonan, ta tin hopi hesitashon, hopi duda, no ke kontestá, ta tin hopi trosementu, mi tin ku bisa, pero en todo kaso, pueblo por sigui di serka awor aki i sabi tambe ku e señora aki ta bou di investigashon i nos lo wak tambe e bèrdat bin ariba. So mi ta kere, pueblo, ta bon importante pa ora nos sostené hende, promé kos ku nos tin ku sostené ta hustisia. Nos tin ku sostené nos patrimonio. I nos sabi, lamentablemente, ku e dos investigashon, komo a kaba di menshoná, tin hopi abuso a tuma lugá i mi ta kere tur kos aki tin ku stòp. E tin motibu tambe pa ku nos ta minister presidente a empoderá e direktor di DIP pa e tuma su propio desishon i ku e asina e ora komo minister presidente no tin ku man mas tuma desishon, firma nada, tur kos den man di DIP mes. Ta kere esaki un desishon hopi prudente, mirando tur loke ta pasando, investigashon tras di investigashon, i mi ta kere pa e tempu aki nos ta spera ku mas klaridat, mas informashon lo bin dilanti i asina e pueblo por tin klaridat riba e investigashon aki. Mi ta kere pueblo meresé kontesta i e bèrdat di loke ta pasando. Mi ta kere asina kada un por saka su konklushon tambe riba loke ta investigashon i akusashon ku a bin dilanti riba tur e personanan envolví.